สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to the coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน certificate ของคอร์สของเราครับถ้าเกิดว่าลูกค้าจะซื้อคอร์สแล้วก็ทำกิจกรรมทั้งหมดข้างในคอร์สควรไปรับรองควรมีใบรับรอง so เราจะเพิ่มวิธีของ certificate ข้างใน project ของเราครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราอยากใช้ certificate จำเป็นต้องสร้าง model ใหม่ครับเพราะว่าจำเป็นต้อง track completion status ต่อ lesson so จะสร้าง model ใหม่ข้างใน lessons ได้ครับ so ข้างใน lessons จะสร้าง model lesson completed และ class lesson completed models.model และข้างในนี้อยากใช้ user อยากใช้ course อยากใช้ lesson และ completed status และแล้วแต่คุณถ้าเกิดว่าอยากเพิ่ม certificate แค่อยากแสดงว่าเพิ่มได้แต่จริงๆจะไม่ใช้ข้างในบทเรียนนี้ครับและข้างในนี้มี created มี updated และมี slug ด้วยครับ so user and course จากข้างบนเรียกได้ครับ so we can grab these two the model or lesson จริงๆคือ models dot foreign key และ ใส่ lesson on delete equals to models dot cascade และ completed คือ models boolean field default คือ false และเหมือนกันของ certificate และ created models dot date time field และ auto now add equals to trueและ updated auto now และ slug คือ models dot slug field unique equals to true โอเคเพิ่ม slug field ข้อมูลข้างหลังได้ครับ lesson completed และทีนี้ slug lc field lesson completed โอเค cool จะเป็นต้องเรียกเพิ่ม define under string self return ทีนี้จะ return self dot user self dot completed self dot course และ self dot lesson perfect ทั้งหมดนั้นจะกลับเมื่อไรเราจะเรียก model นี้ครับ so let's go ahead and make migrations python manage make migrations และ migrate และจะเพิ่มนี่ข้างใน admin ด้วยครับ so lesson และข้างใน admin site lesson completed cool และสร้างนี้อย่างไรครับเมื่อไรเราจะซื้อเมื่อไรลูกค้าจะซื้อ course เราอยากสร้าง lesson completed วิธีด้วยครับเพราะว่าเราอยาก track completed status so เมื่อไรเราจะสร้างซื้อ course จากระบบของเราจะมีวิธีข้างใน profile เพิ่ม course ข้างใน profile และหลังจากใน profile มีวิธีของ purchased course so เราสั่ง purchased course เพื่อ administrative charts ของเราครับและในสถานการณ์นี้ใช้กับ post save method so post save lesson completed create และมี sender มี instance มี created และมี star args และมี star keyword args และข้างในนี้ if created ผมอยาก print sender print instance print created or print args และ print keyword args และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ so ข้างใน project ของเราจะใช้ fake data และข้างใน fake data จะลบทั้งหมด print statement นี้และจริงๆผมอยากใช้วิธีของ let's just do one course for now และจะไม่ต้อง import actually we don't have to yet
ติดตั้ง post save so มี post save ข้างบนที่นี้แค่จะติดตั้ง post save ที่นี่ post save connect และ post save lesson completed create sender ในสถานการณ์นี้คือ purchased course so ทั้งทุกครั้ง purchase course จะมี save จะวิ่ง post save นี้ด้วยเพราะว่าเราอยากสั่ง lesson completed so ก่อนเริ่มผมจะ import from lessons models import lesson completed okay cool และผมจะแค่ใช้ fake data อีกครั้งครับ so if we do this hopefully we don't have any errors all right perfect มี course name มี instance คือ profile purchase course มี sender purchase course มี instance นี่ครับ so this is our course list here so ถ้าเกิดว่าจะมาที่นี่มี instance ที่นี่ครับโอเค so มีวิธีของแสดงว่ามี sender มี instance มี args มี keyword args และข้างล่าง keyword args ผมอยากใช้ instance เพราะว่า instance จะมี class purchased course so จริงๆผมอยากใช้ instance.course.id เพราะว่าผมอยากเรียก course จริงๆครับเพราะว่าผมอยากเรียกทั้งหมด lesson so what we want to do is get the course add the lessons of the course to the lesson completed model so get the course คือ course dot objects dot get id ของ instance ของ course dot id เพราะว่า instance จริงๆคือ purchased course ที่นี้และจะเรียก course และจะรับ id ของนี้และจะ filter โดย id และข้างล่าง for lesson in course dot lesson underscore set dot all print lesson so จะวิ่งนี้อีกครั้งครับและผมจะลบทั้งหมดนี้ so makes it a little bit cleaner และเราจะเห็นว่าทั้งหมด lesson print ที่นี้ด้วยครับ so these are all of our lessons per course awesome so ถ้าจะมี lesson ที่นี้ดีและจำเป็นต้องเพิ่ม user id ด้วยครับ so user equals to user dot objects dot get มี id คือ instance dot user or ในสถานการณ์นี้ dot student dot id okay so ในนี้ผมอยากเขียนว่า lesson completed dot objects dot get or create มี user คือ user course คือ course และมี lesson คือ lesson so user มาจากที่นี้ course จริงๆมาจากที่นี้และ lesson มาจากที่นี้และ slug จะเขียนว่า autonomate ครับและ slug จะเขียน autonomate completed ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับนี้เพราะว่ามี default เราจะแก้ปัญหานี้ในอนาคต alright so let's give this a go and เราจะเห็นว่า lc และ created equals that และ print lc และ created แค่อยากเห็นว่าดูอย่างไร and we should be able to make sure there's no other print statements create fake data และหลังจากสั่งทั้งหมด course สั่งทั้งหมด course lessons มีทั้งหมด lessons now มีวิธีเฉพาะ track completed status โดย lesson โดย user โดย purchase so all of that just to be able to track specific information in the actual lesson okay ตอนนี้จะเพิ่มข้างใน lessons so ไปถึง course detail และข้างใน course detail views จะเพิ่มวิธีของ if request.user.is or self.request.user.is authenticated เพราะว่าถ้าเกิดว่า login แล้วครับมีวิธีของเรียก course ได้ครับ so we have context คื
คือ purchased lesson และนี่คือ lesson completed dot objects dot filter ทั้งหมด lesson ข้างในนี้ so user equals to self dot request dot user user underscore username self dot request dot user และ course เท่ากัน context course และ print context purchased lesson ที่นี้ได้ครับ so now ถ้าเกิดว่าเราจะ refresh ที่นี้wrong page and we can go to this is going to be there we go log in อีกครั้ง dev 0 and go to my profile the courses I've purchased and lesson completed is not defined so จำเป็นต้องข้างบน from lessons.models import lesson completed refresh ที่นี้และเห็นว่าข้างในนี้จะแสดงว่ามี lessons ที่นี้มี lesson completed query set ที่นี้ครับ alright perfect so now let's refresh this one more time and we see our lessons completed in our query set ที่นี้ครับ so เพิ่ม purchased lesson อย่างไรครับข้างใน templates ข้างใน courses ข้างใน course detail มีวิธีของแสดงว่า live courses ที่นี้ครับ so we have our lesson list here we have 4 lesson in course lesson underscore set dot all ถ้าเกิดว่าซื้อ or ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของ course จำเป็นต้องใช้วิธีนี้ถ้าเกิดว่าแค่ anonymous user และแค่เห็นว่าที่นี้ใช้วิธีนี้แต่เราจะเขียนว่าสถานการณ์ or เขียนว่าlogic block ไม่ครับเพราะว่าข้างบน if purchased lesson ผมคิดว่าเขียน purchased lesson so if purchased lesson และถ้าเกิดว่าไม่มี purchased lesson else และข้างล่าง and for ที่นี้ and if okay if purchased lesson for lesson in purchased lesson and for และ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับแค่ทั้งหมดวิธีนี้และจะเห็นว่าดูอย่างไรและข้างในนี้จะดูแปลกนิดหน่อยครับ so we're gonna see this and oh no ไม่มีวิธีข้างในนี้อะไรครับ because มี lesson จะติดตั้งกับ lesson ที่นี่ครับ so จำเป็นต้องเรียก lesson dot lesson เพราะว่านี่คือ foreign key so ข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเพิ่ม lesson dot lesson dot slug และข้างในนี้ lesson dot lesson dot name lesson dot lesson dot short description and lesson dot long description และมีทั้งหมดข้อมูลที่นี่แต่อยากแค่แสดงว่าข้างบน lesson dot slug โอเคถ้าเกิดว่ามี lesson slug แบบนี้จะมีแปลกนิดหน่อยครับเพราะว่าจะไปถึง admin page ของเราและแสดงว่าข้างใน lesson completed or มี lessons ถ้าเกิดว่าจะเห็นว่าข้างใน lessons let's just add in the slug real quick here to models และเพิ่ม self.name self.slug และ refresh ข้างในนี้ได้ so มี slug c7 okay so มี slug ที่นี่มี course นี่ถ้าเกิดว่า update นี้จะเปลี่ยนไป lesson ทั้งหมดของทุกคนของทุกlesson or ทุกlesson ข้างในทุก course ไม่อยากใช้แบบนั้นครับจริงๆเราอยากใช้เฉพาะ lesson เราสั่งแล้ว so we want to have not this slug ไม่อยากใช้ slug นี้อยากใช้ slug
อยากใช้ slug นี่ครับ so we want to have lesson slug so refresh this is the one we want เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปถึง lesson completed และข้างใน lesson completed จะมี slug แบบนี้ it's probably on the second page oh so this is the slug that we really want that one right there so that's weird แปลกนิดหน่อยผมเขียนผิด oh self dot this is what I want lesson completed and self dot slug there this we can get rid of for now there we go so ข้างใน model อีกครั้งครับจะกลับไป there it is that's the slug we really want so these are the components ทั้งสองวิธีนี้เราอยากทำ update โอเค update อย่างไรครับ so จะเพิ่มข้างในนั้น course detail จะเพิ่มวิธีของ checkbox ข้างหลังที่นี่ so ข้างหลัง input ใน purchased lesson inside the purchased lesson จะใช้ checkbox และเรียกว่า lesson completed แต่จริงๆไม่ต้องใช้ name field นี้ครับ we can get rid of this one doesn't really matter และมีวิธีของ if lesson dot completed checked and if okay และ completed lesson dot completed so มี completed false ถ้าเกิดว่าเราจะคลิกที่นี้อยากเปลี่ยนไปนี้ถึง true และถ้าเกิดว่าคลิกทั้ง5 lesson ทั้งหมด lesson อยากแสดงว่ามี completion certificate ข้างบนครับ so what I really want is div dot cert div และข้างในนี้จะใช้ data course dot slug alright so ในอนาคตจะเปลี่ยนไปนี้และข้างหลังอยากเพิ่มวิธีของ lesson completed JavaScript so lesson completed และอยากใช้วิธีของ let's pick out Django JavaScript pass in user template so pass in user ID มีวิธีข้างใน Django จะรับ user ID และรับข้อมูลอื่น so ข้างหลัง I'm just going to pop in request user ID และข้างในนี้อีกหนึ่งมี course ID ด้วยครับ so request dot user ID มี course dot ID ด้วยครับ so now I have all of this perfect และถ้าเกิดว่าอยากเรียกข้อมูลจาก JavaScript ได้ครับ so we're just going to do a touch static JS lesson completed.js และข้างใน lesson completed JS ข้างใน static ข้างใน JS มี lesson completed console.log hello world และจะเปิด developer tools และจะเห็นว่ามี hello world จาก lesson completed cool ติดตั้งถูกต้องแล้วและจากที่นี้จะ copy const user ID และเปลี่ยนไป user ID ถึง course ID cool และ console.log user ID console.log course ID user ID และนี่คือ course ID จะเห็นว่าข้างหลังที่นี้มี user ID และมี course ID ด้วยโอเคถ้าเกิดว่าเราจะใช้ JavaScript เราจะใช้
Django Rest Framework ด้วยครับ so จะ pip install Django Rest Framework pip install Django Rest Framework และ cool installed แล้วครับและข้างใน project ของเรา make dir lessons / API so เราจะเขียนว่า lessons API I've already created it apparently I have there it is และเราจะ touch lessons API models.py views.py และมี urls.py so มี3วิธีข้างใน lessons or มี lesson completed we want to build out 3 check the current status of all the lessons if all the lessons have been completed show claim certificate if the lesson gets checked check if the lessons are all or check update the status and then check if the lessons have all been completed so เราจะใช้วิธี check the current status of all the lessons so we're going to do a async functionและ get lessons และข้างในนี้ผมอยากใช้ user ID และใช้ course ID และข้างในนี้เราจะใช้ let response equals to await equals to fetch oh no fetch อะไรครับข้างในนี้จะ fetch URL ของ API เราจะสั่งในอนาคตและ let data equal to response or await response dot json และ return data และข้างในนี้มี function ของ get lessons user ID course ID และ dot then และข้างในนี้มี data และ console.log data dot catch error console.log error cool now fetch อะไรครับ fetch URL อะไรมี2 URL so จะ copy ทั้งหมด URLs จากที่นี้และถ้าเกิดว่ามี URL จำเป็นต้องเพิ่มข้างในe-commerce ด้วยครับข้างใน project so let's just add in the lessons API like this and จะลบทั้งหมดนี้และเขียนว่า path lesson completed or just do lessons และข้างในนี้ views lessons dot list API view dot as underscore view และไม่ต้องเขียนว่า name และข้างล่าง update view ด้วยครับและทีนี้ผมอยากใช้ int user ID และอยากใช้ int course ID อันนี้สำคัญมากถ้าเกิดว่า variable ไม่ถูกต้องจะอันนี้จะผ่านข้างใน keyword argument so อันนี้ variable type และถ้าเกิดว่ามี slug หรือมี string ในสถานการณ์ของเราเป็น integer and then we're going to do something really similar for the update view lesson update และเพื่อ lesson update เราจะใช้ function ธรรมดาครับ so lesson update cool alright ตอนนี้จะลบนั้นและจะตั้งใจบนสั่ง lesson list API view so views class list API view from rest underscore framework dot generics import list API view then from lessons dot models import lesson
completed และ from lessons.api.models import lesson completed serializer. Okay, so serializer underscore class equals to lesson completed serializer และข้างในนี้จำเป็นต้อง define get query set คล้ายๆกัน views ธรรมดาครับ or class based views ธรรมดาครับและใช้ self ข้างในนี้และข้างในนี้ actually we'll do star args and star keyword args as well. So print self dot keyword args let print args let print keyword args. So we'll stop there. Let sang lesson completed serializer ข้างใน models ด้วยครับ so from rest underscore framework import serializers the class lesson serializers dot model serializer และข้างในนี้มี class meta และจำเป็นต้อง import from lessons dot models import lesson completed. So model คือ lesson completed และ fields จริงๆผมอยากจำเป็นต้องใช้ ID ใช้ user ใช้ course ใช้ lesson ใช้ slug และข้างบน completed or ข้างหลัง slug completed. So that was a lot of going on there. Let's make sure we don't have any errors. Doesn't look like we have any errors. Okay. So fetch array tinika. So here we can do window dot location dot origin slash lessons API. There, oh no, lessons API ผมลืมเพิ่มข้างใน project ของเราครับ so e-commerce URLs มี lessons เพิ่ม lessons API ได้ครับ so lessons underscore API lessons dot API dot URLs and lessons underscore API. So now let's check. Still no problems, no errors. Lessons API มี lessons slash ข้างใน lessons API มี URL นี้จำเป็นต้องเพิ่ม user intจำเป็นต้องเขียนว่า lessons และ user ID และ course ID. So let's add those in. และเปลี่ยนไป user ID ถึงวิธีนี้ได้ครับ so there's our user ID และเปลี่ยนไป course ID ถึงวิธีนี้ and มี course ID แล้วครับ okay so that looks much better so ข้างในนี้ผมจะใส่ข้างใน function เพราะว่าผมรู้ว่าผมอยากใช้นี้อีกครั้งในอนาคต so function page load และ user ID มี course ID และ there we go และ page load ยังไม่มี error ทีนี้ครับ so we can toss in user ID และ course ID ทีนี้ and let's see what happens ไม่มีอะไรข้างในนี่ครับทำไมครับ so let's take a look at what's going on เพราะว่า that's what we wanted and we got our request we got our keyword arguments we got our information perfect this all looks great เพราะว่าเรามาถึงที่นี้ครับถึง views และที่นี้และมี self keyword args so ข้างในนี้ผมอยากใช้ lesson equals to or lessons equal to lesson completed และอยากใช้ dot objects dot filter และข้างในนี้ผมอยากใช้ user underscore id ถึงเป็น self dot course dot user underscore id และ course underscore id คือ self dot course คือ course
underscore id และ print lessons ทีนี้ครับ now let's see if we can pull that information correctly and looks like we are นี่คือ query set ของ courses ของเราและใช้วิธี return query set or return lessons ขอโทษครับ and refresh ที่นี้และมีวิธีทั้งหมดข้อมูลมาที่นี่ so ทั้งหมดที่นี่คือ false awesome now we can go ahead and update we can work on if all the lessons have been completed show the claim certificate okay ที่นี้ข้างใน data มีวิธีของนี่ครับ alright so ข้างในนี้ completed equals to data dot every และข้างใน every ผมอยากใช้ lesson และข้างใน function นี้ return lesson dot completed equals to true และ if completed console.log course completed else console.log course not completed และเขียนว่า completed ที่นี่ได้ครับ so when it loads completed is not defined that's better and course not completed perfect that's awesome และเราสั่ง course detail สั่งcert div นี่ครับอันนี้คือสำคัญมาก so ผมจะเรียก cert div ข้างใน lesson นี้ so let's go here actually I'll keep those two which is fine const cert div คือ document dot query selector dot cert div to make it easy we'll just do cert div dot inner html equals to a tag href equals to we'll fill that in a moment claim your certificate not completed yet so not completed course not completed okay let me course not completed แสดงว่าข้างบนครับเพราะว่าทั้งหมดนี้คือ false so จริงๆ now I want to click this let update ข้อมูลที่นี่ครับ so we've got our page load we've got our lessons มีวิธีของแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี course completed หรือยังไม่ completed okay now we want to get the checkbox update so ที่นี้จะสร้าง function update lesson และข้างใน update lesson มีแค่ lesson id แต่จริงๆ I'm just going to toss in user id course id และมี lesson id ที่นี้ครับ so console.log user id course id และมี lesson id ด้วยครับและข้างหลังที่นี้ผมอยากใช้ function คล้ายๆกันแบบนี้ครับ so we're just going to bring this down into this section and we're going to call this update API update lessons และที่นี้ lesson update และมี user id มี course id และจริงๆจะเพิ่ม lesson id ด้วยครับ so we have lesson id จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดนี้จริงๆแค่ใช้ lesson id ดีขึ้นแต่อยากแสดงว่า the full way to do this regardless so now we're going to come in here and API update lessons และใส่ทั้งหมดทั้ง3นี้ครับ so dot then และ data console.log data
le dot error or dot catch error console.log error cool so จะเรียก function update lesson อย่างไรครับข้างใน course detail มีวิธีของ input box นี้ so we'll do it on click and do a function called update lesson so update lesson และข้างใน update lesson จะใช้วิธีของ whoa that doesn't look right click equals to something doesn't look right there, but we'll fix it. Update lesson และข้างในนี้ course.user.id และ course.id และ lesson.id oh ขอโทษครับอันนี้ควรมี lesson.user.id lesson.user.id อันนี้คือนักเรียนจริงๆครับอันนี้ lesson id ด้วยครับ so we should be able to save that and now when we click this there is a definite syntax error here all right that looks better so not found perfect that is a good sign เพราะว่าจริงๆมีปัญหาข้างใน project ของเราครับและข้างในURLs ยังไม่เพิ่มนี้ครับ so it's not going to find that URL และจำเป็นต้องเพิ่ม integer lesson id cool และข้างใน views ยังไม่มีวิธีของ update so lesson update สั่งด้วยครับ so now we should be able to define lesson update request user id course id lesson id และ print ทั้งหมดนี้ได้ครับและคลิกนี้อีกครั้ง and we should have a print statement here that's perfect that's what I want so ข้างในนี้จะเรียก lesson equals to lesson completed dot objects dot get user id คือ user id course id เท่ากัน course id จำเป็นต้องระวังเกี่ยวกับ double underscore ที่นี้และมี variable ข้างบนมี single underscore ที่นี้ so ระวังเกี่ยวกับนั้นครับและ id คือ lesson id alright print the lesson และข้างในนี้คลิกนั้นและเราจะเห็นว่าที่นี้มี lesson ที่นี้ครับมี dev 0 false and we have our lesson อันนี้ slug ที่นี้เหมือนกันกับ slug ที่นี้ถ้าเกิดว่าเราคลิกนี้ครับ slug ข้างล่างมีที่นี้ an whatever that is มี an 1qyos whatever that is แต่เราเรียกถูกต้องครับ alright so if lesson.completed equals to false lesson.completed equals true or else lesson.completed equals false lesson.save le serializer equals to lesson completed serializer le pan lesson ข้างในนั้น le return JSON response และข้างใน JSON response จะผ่าน serializer.data และ safe equals to false และจำเป็นต้อง import from django.http import JSON response okay that was a lot let's take a look at what happens just clickที่นี้ oh cool and true false so let's refresh the page
และมี course not completed มี true และ refresh ทีนี้ updated database แล้วครับ so that stayed and let's do this one refresh และข้อมูลอยู่ที่นี้ครับ so we have two things that updated the database course yet not completed which is fine and we can do completed and completed and oh no จะเกิดอะไรถ้าเกิดว่าคลิกนี้มีปัญหาเพราะว่ายังไม่มีเช็คของ page load so now we can just do the page load call that here and we can do user ID and course ID in there so every time we click now every time we click we should check course not completed awesome course not completed cool so course completed and now course completed is true มี link ข้างบนมี link ข้างบน let's claim the certificate แต่มีปัญหาเพราะว่ายังไม่มีวิธีของเรียกหน้านี้ so let's build this page real quick so that course ID all of this is good to go we can get rid of all of the consoles and console logs in here and console log we can get rid of all of those all right we are rocking and rolling และเราจะสั่ง cert page so touch courses templates courses course underscore cert dot html และข้างใน views ของเราครับจะสั่ง class course cert detail view และใช้ course owner mixin or course student mixin ก็ได้ครับและอยากใช้ detail view และข้างในนี้ model equals to course template name คือ courses slash course cert dot html และ define get context data คือ self star args and star keyword args และมี lesson completed อยากเพิ่มข้างในนี้ด้วยครับ so we're going to add in our super context และ get context data และเพิ่ม args and keyword args ข้างในนั้นและจริงๆ we want a let's give some more room here context lesson completed equals to lesson completed dot objects dot get ข้างในสถานการณ์นี้ or dot filter ก็ได้ครับจริงๆผมแค่อยากเรียก1 lesson ข้างในนี้เพราะว่า1 lesson มีข้อมูลทั้งหมดด้วยครับเพราะว่ามี filter username คือ self dot request dot user let's bring this down to the other line so it's easier to see มี course คือ context course และมี dot first ก็ได้ครับ so we want to grab the first one out of here and that's really all we need for the lesson completed ข้างใน course certification page ของเราครับไปถึงที่นี้และข้างในหน้านี้จะลบทั้งหมด form ข้อมูลที่นี้และเขียนว่า H1 congratulations lesson underscore completed dot user dot username or dot first name on completing this course. This course was completed on lesson completed dot updated. Okay, so claim your certificate นี่ views save นี่ได้ครับและข้างใน lesson completed page นี้ claim your certificate แค่จำเป็นต้องเขียนว่าlink ของนี้ด้วย so we can do this
window dot location dot origin slash courses slash I think I called thisยังไม่มีcertificate course certificate detail view and course certificate. I think I called it course certificate detail view. If not, it is now. Okay, line by course certificate detail view. Let's make sure we don't have any errors in our page. Cool, that looks good. And Kangnai lesson completed courses certificate slash course. Here, เรียกว่า cert div dot get attribute le data, and that'll be our slug. So ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าเรา hover มี course certificate คลิกนี้ได้ครับ and we have congratulations on completing this course. Oh no มีปัญหาน้อยเพราะว่าไม่มี detail แสดงที่นี้ครับ so let's take a look at why. So maybe we didn't filter this right. อาจจะ filter นี้ไม่ถูกต้องครับ so let's take a look at return context. That would probably help. And Tini, perfect. Congratulations. First name, last name on completing this course. And this course was completed on April, blah, blah, blah. All right. That was a lot. But เราทำอะไรบ้างครับจะทบทวนเราแค่ที่เด็กสร้าง model ข้างใน lesson ของเราครับ lesson completed model หลังจากนั้นเราไปถึง profile ของเราข้างใน profile เราทำ post save เพราะว่าเราอยากสร้าง lesson ของ user ของ student จริงๆครับและหลังจากนั้นเราสร้างข้างใน views มี view ของ purchased lessons และเปลี่ยนไป course detail และ updated lessons ข้างในนี้ครับหลังจากนั้นเราใช้ input method ของ onClick และใช้ JavaScript lesson completed.js และข้างใน lesson completed.js เรียกข้อมูลของ user ID และ course ID และสั่งหลายวิธีมีสั่ง get lessons วิธีและ update lesson วิธีด้วยและมีวิธีของเช็คถ้าเกิดว่าเป็นทั้งหมด lesson completed หรือยังไม่ complete Okay with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับและเขียนใน YouTube ได้ครับ I know this lesson was a very long one but it's a very comprehensive one that covers all the aspects อันนี้หมดที่ทบทวนทั้งหมดเรียนของเราครับ so with that thank you very much and have a good day bye everybody